Tapi bukan mustahil orang yang katalah nakal sedikit. Tak boleh bermimpi. Kalau orang yang dia bermaksiat lalu mengatakan, aku semalam mimpi Rasulullah, Allah engkau hari-hari buat maksiat. Saya terjumpa dengan salah seorang Chinese masa di Brisbane. So dia pergi jumpa dengan saya. Dia bagi tahu saya bermimpi melihat nabinya orang Islam. Dia kata macam itu. Termasuk daripada orang yang pertama juga memeluk agama Islam. Yakni daripada 10 orang yang pertama masuk Islam, salah seorangnya adalah Sa'ad bin Abi Waqqas yang ke-7 atau yang ke-8 memeluk agama Islam. Ini menunjukkan awalnya atau ketika Nabi mula berdakwah, orang-orang pertama yang memeluk agama Islam salah seorangnya adalah Sa'ad bin Abi Waqqas. Diceritakan di dalam riwayat kalau Sa'ad bin Abi Waqqas masuk Islam ini disebabkan oleh kerana mimpi. Ya, kadang-kadang mimpi boleh jadi hidayah. Kalau dalam mimpinya Sa'ad bin Abi Waqqas melihat seperti bulan purnama. Dan orang menuju ke bulan itu. Cahaya itu. Maka dilihat oleh Sa'ad bin Abi Waqqas, di hadapannya itu ada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, Zaid bin Harithah, Zubair bin Al-Awwam, kemudian Abu Bakar As-Siddiq ada di hadapan situ. Kemudian dia pun mengejar juga kepada mereka. Katanya, siapa yang kamu datangi itu? Maka diberitahukan kalau adalah Rasulullah yang waktu itu simbolnya adalah simbol cahaya. Dan di dalam hadis Nabi Muhammad SAW ketika diceritakan tentang baginda Rasulullah, wajahnya itu adalah bersinar seperti rembulan. Faham dong? Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, ya ayuhan nabi inna arsalnaka syahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ilallah bi'idhnihi wa sirajan munira. Wahai seorang nabi, kami utus engkau sebagai seorang pembawa berita gembira, syahidan sebagai saksi, pembawa berita gembira, pemberi peringatan, mengajak manusia kepada Allah, wasirajan munira, dan cahaya yang menerangi. Faham tu? Orang yang duk komplain Nabi dibuat daripada cahaya itu, Quran cakap macam tu, wasirajan munira. Faham tu? Hadza mengenai mimpinya Sa'ad bin Abi Waqqas. Ketika diberitahukan kalau mereka itu datang kepada cahaya itu, yang dimaksudkan cahaya itu adalah Rasulullah, maka Sa'ad bin Abi Waqqas juga mendatanginya, dan setelah itu barulah Sa'ad bin Abi Waqqas datang kepada Rasulullah dan memeluk agama Islam setelah mimpi yang dilihat olehnya. Adakah orang bukan Islam boleh bermimpi melihat Rasulullah? Ya, boleh. Ada kalanya orang bermimpi Rasulullah SAW tak semestinya orang baik. Hatta kadang bukan Islam pun juga ada kalanya boleh bermimpi Rasulullah SAW. Memang benar, orang yang bermimpi Rasulullah ingin bermimpi Rasulullah dalam keadaan rindu, kemudian bersalawat kepada Nabi, ya itu satu usaha, ya kan? Tapi bukan mustahil orang yang katalah nakal sedikit, tak boleh bermimpi. Kalau orang yang dia bermaksiat lalu mengatakan, aku semalam mimpi Rasulullah, Allah engkau hari-hari buat maksiat, mana boleh mimpi Rasulullah? Siapa yang halang kalau orang boleh melihat Rasulullah dalam mimpinya? Siapa yang bagi syarat kalau orang yang mimpi Rasulullah mesti orang yang baik saja? Orang baik pun banyak tak mimpi Rasulullah pun. Faham dong? Dalam kitab Maulid Syaraful Anam, saya ingat, ada diceritakan tentang seorang di Mesir dahulu setiap bulan Rabiul Awal bikin maulid Nabi.
dan jirannya itu orang Yahudi. Jadi setiap kali bulan Rabiul Awal, si Muslim ini buat maulid Nabi, orang pun datang ramai. Kata si jiran Yahudi ini, apa kita banjiran buat tiap tahun macam ini? Kata suaminya mengatakan, ini orang dia meraihkan hari kelahiran Nabi mereka. Jadi mereka buat jemputan, buat hidangan dan macam-macam. Walhasil komplain si Yahudi ini. Subhanallah, malam tu istri si Yahudi bermimpi melihat Rasulullah SAW sedang dikelilingi oleh ramai orang. Kemudian si perempuan atau wanita Yahudi ini mengatakan, orang yang dikelilingi itu siapa? Katanya, kamu tak tahu ke? Aku tak tahu. Kalau itu adalah Rasulullah Muhammad. Kalau aku panggil dia akan jawab ke? Katanya, ya. Maka dipanggil, ya Muhammad, katanya. Katanya, labbaiki. Panggilan wanita perempuan itu panggilan ya Muhammad. Tak panggil ya Rasulullah, karena memang awalnya tak beriman. Tapi direct panggil, ya Muhammad, katanya. Katanya, labbaiki. Kalimat labbaiki ini jawaban orang yang sangat sopan kalau dipanggil. Kata si Yahudi itu perempuan, aku panggil engkau dengan panggil nama langsung. Kau jawab dengan jawaban yang sopan. Katanya, ya, karena aku yakin engkau akan mendapatkan hidayah dan beriman. Maka dia beriman, tapi dalam mimpi. Bangun tidur, Allah, apa nak cerita dengan suaminya, semalam baru kita komplain. Pagi-pagi nampak si suami pergi ambil seekor kambing, lalu ingin dipotong kambing itu untuk buat kenduri. Kalau si istrinya mengatakan, hai suamiku, aku nampak engkau potong kambing, ini sembelih kambing macam nak buat kenduri. Katanya, ya betul aku nak buat kenduri. Kalau kenduri apa kamu nak buat? Apa munasabahnya? Apa fungsinya untuk apa? Kalau untuk orang yang kau dah masuk Islam semalam. Terkejut si istri, macam mana engkau tahu? Kalau aku pun dapat tahu daripada mimpinya semalam juga, kalau Rasulullah bagi tahu kepadanya kalau istrinya masuk Islam. Faham tak? So ada kalanya seorang bermimpi Rasulullah SAW walaupun dia bukan Islam. Saya terjumpa dengan salah seorang Chinese masa di Brisbane. So dia pergi jumpa dengan saya. Dia bagi tahu, saya bermimpi melihat nabinya orang Islam. Dia kata macam itu. Adakah betul saya punya mimpi? Dia kata macam itu. Kemudian saya tanya apa sifat-sifatnya, bagi tahu sifat-sifatnya. Ya, ada kalanya orang bukan Islam pun boleh bermimpi Rasulullah SAW. Harap-harap dia itu masuk Islam lah, Allah alam, kita sudah cuba masa itu.